tuletada meelde, et juba 2005. aastas Kohtla-Järve linn tegutseb ja tegeleb meie tööstusparkide arendamisega. Ja just 2005. aastal oli koostatud meie tööstusalade arengukava. Sellest aastast meie hakkasime esitama riigile taotlusi maa munitsipaliseerimiseks. Kahjuks see protsess tol ajal oli väga keeruline, väga raske ja riik ei ole meile üle andnud neid maad. Ja just selle pärast tekis vajadus mingi sihtasutuse loomisest. Ja 2010. aastal oli loodud sihtasutus Ida-Virumaa tööstusalade arendus. Selle sihtasutuse loojaks ja asutajateks on Kohtla-Järve linn, Jõhvi linn, Narva ja Kiviili. Ja meie partneriks on just riik. Kohtla-Järve maad olid üle antud sihtasutusele ainult 2014. aastal ja sellest ajast alustaski selle piirkonna areng ja oli tehtud detailplaneering ja peale seda oli ka välja ehitatud tööstusala infrastruktuur. Tänaseks päevaks Kohtla-Järve tööstusparkis on meil valmis 28 krundi, kus on võimalik saada vett, kanalisatsiooni, elektrit, soojust ja vajadusel gaasi ja auru. Me loodame, et praegusel hetkel meie läbirääkimiste portfellis olevaid investorid ikka läheajal tulevad ka meie tööstusparki.